bir nedeni yok. Yalnızca öptüm. Dudaklarım gerisin geriye çekildi. Ağdalı bir sıvının ağır ağır örttüğü, korkunun biçim kazanıp ayağa kalktığı, "Hey, bana bir şeyler söylemenin vakti geldi" dediği zamanlarda bekledim seni. Gözlerimi kapattım. Bekledim. Beklerken özleminin hangi geçitleri geçilmez kıldığını, hangi duyguların insanı hayata kazandırdığını, basite indirgenmiş hüzünlerin geceleri dinlemeye müsait şarkılarla şahlandığını anlatamadım. Evet, bilmiyordum. Bilmiyordum kelimelerden arınmış bir cümle kurar gibi sevişmeyi. Sevişirken sözlük kullanıyordum hala. Ama seni seviyordum. Ve sevdiğimi, sevgimi anlatma telaşıyla hata üstüne hata yapıyordum sana. Sana yaklaşamıyordum. Yasaklanmıştım adeta. Çiğnemeye çalıştığım yasak olsa da, uzak dursan da, o korkunç şeklini korusan da, fark etmiyordu hiçbir şey. Küçük bir ateş. Küçücük bir ateştin sen. Sönmekten ürken bir ateş. Bir su damlasıyla bütün görkemini kaybedebilecek bir ateş. Aşkın mecali kalmamıştı. Sessizce sokuldum yanına. Acıyla irkildim. Gülümsedim. Gülümsememe anlam veremedin elbette. Kimdi bu? Ne istiyordu? Tanımadığım biri. Hatıralarını darmadağın etmeye planlamış bir yabancı. Fuzuli bir beden karşındaki. Usulca uzandım. Bir nedeni yok. Yalnızca öptüm. Kimi geceler penceremden uzayı seyrederdim. Uzayın adını ben koymadım. Uzayın adını yıldızlar, gezegenler kendi aralarında kararlaştırmışlar. Rahatlatır beni o. Bütün yağmurlar uzayın derinliklerinden gelip yağar diye düşünürüm. Yağmurlar başka galaksilerden gelip yağar. Romantizme uyum sağlamak için de değil. Öyle. İşin gerçeği budur. Yağmurlar bu dünyaya ait sanma. Bembeyaz bir yalnızlığın olmalı sende. Lekesiz bir yalnızlık. Lekelenmeye müsait bir yalnızlık. Tedirginliğini buna bağlıyorum seni seyrederken. Pişmansın. Pişmansın kapıp koyu veremediğin için sanki. Elinde olsa avaz avaz bağıracaksın sokaklarda. Neyim ben? Diye haykıracaksın. Olmuyor tabii. Olmuyor. Sıyrılır gibi lüzumsuz bir yerden sıyrılıp kendi affına sığınıyorsun. Beni anlayacağın günler gelecek. Beni de göreceksin. Benimle tamamlanacak bir şeye benziyorsun çünkü. Korkma lütfen. Bir nedeni yok. Yalnızca öptüm. Çocukluğumdan söz etmek isterim sana. Eğer sıkılmazsan. Bir gün otururuz evde. Ben sana hayatımı anlatırım dakika dakika. Kaç yaşındaysam o kadar yıl sürer konuşmam. Çay pişiririz. Çaydanlığa su yerine vodka koyarız sen dilersen. Sonra da sen anlatırsın. Sevdiğin filmleri, sevdiğin parçaları, sevdiğin canlıları, sevdiğin, hep sevdiğin şeylerden konu açarsın. Ben sıkılmam. Ben seninle sıkılmayı seni ararken öğrendim. Seni hayal ederken keşfettim sıkılmanın azametini. Bir insan, bir insanı sıkamaz. Bir insan canı isterse sıkılır. Hacimler açarım sana içimde. Dolman için, oraya akman için. Hacimler açarsın bana. Çağlayarak gelirim. Endişelenmen gerekmez. Bir nedeni yok. Yalnızca öptüm. Olması gerektiği kadar fedakar biriyim aslında. Daha fazlasını umma açıkçası. Endişelerim, ideallerim, halletmeye çalıştığım meselelerim var. Başkalaşmaya çalışıyorum. Göz ardı edilmiş tutumlar edinmek hoş. Değişmek hiç de zor değil. Yalnızca özgür olabilsem sorun kalmayacakmış gibi sanki. Anlaşılmak istiyorum. Sevdiğim bir şarkıyı herhangi biriyle paylaşırken aynı duyguları hissetmek arzusu bu. Evet, tıpkı bu. Sese, ahenge kapılırken, kendini müziğin ritmine verirken yanında bir diğerinin olabilmesi. Görkemli bir anda birlikte sadeleşebilmek, birlikte dans edebilmek gibi. Sen hastayken başucunda birinin sabaha kadar oturması gibi. Arada bir alnındaki teri silmesi,
üstünün açılmamasına dikkat etmesi gibi. Bir başkası için hayatta kalma çabası gibi sanki. Ölmek için değil, yaşamak için uğraşmak gibi. Ummadan, hayal etmeden, sıradan olduğu gibi. Doğal ve ciddi. Ciddi ciddi hayatla mücadele edebilme gücü. Bu gücü yan yanayken yaratabilme yeteneği. Ben bu yeteneğin bir parçası olarak sokuluyorum sana. Masallarla geliyorum, efsanelerle geliyorum. Herhangi bir insanın birikimiyle geliyorum aslında. Art niyetsizim inan. Bir nedeni yok. Yalnızca öptüm. Bazı sorulara cevap bulamadım. Kuşkusuz gerekli de değildi bu. Soruyu soru halinde bırakıp sadece yanını korumaya çalışmam cehalet mi sanıldı acaba? Bedellerin bedellerden istedikleri, ruhların ruhlardan çıkarttıkları, karşılıklı acıların birbirlerinin etkisini artırdıkları nerede düştün aklıma? Aklıma yayıldın. Ne kaybedebilir, ne kazanabilirim ki artık? Ortadayım işte. Bir başkasının mal varlığına dönüşmeden yaşayabilmenin yalnızlığı bu. Hayır, melankoli diye adlandırma bu durumu. Ortak bir açı yakalayamama sorunu galiba. Her kadın gibi doğurmak hevesi, her erkek gibi dağların doruklarında biraz gözden ırak, hüzünlenme denemeleri aslında. Kusura bakma, kafam biraz dağınık. Bir nedeni yok, yalnızca öptüm. İnsan inandığı şeyler uğruna muhteşem hatalar da yapabilir. Kızmamalısın, darılmamalısın. Eğer bir kardeşlik varsa aranızda. Sevgi, hoşgörü takıntıları da değil. Bir elmanın kırmızı olması, bir gülün öyle kokması, bir derdin halledilmesinin yanından gelen ferahlık kadar sıradan ve güzeldir hata yapmakta. Aşka çılgınlığın yakıştığı çağları neden unutalım? Neden tarihin çuvalına tıkalım tatlı serseriliği? Az biraz sergüzeşt olmayı, ılımlılık mı kurtaracak insanlığı? Alttan alma mı örtecek bunca çirkefi? Zorluğu, belayı. Demokrasi senin saçlarından güzel olamaz. Senin yüzünden daha güzel olamaz krediler, faizler, repolar, tahviller. Dünyanın en uzun gecesi 21 Aralık değil, beni terk ettiğin gecedir. Beni üzdüğün, yorduğun, yıprattığın gecedir. Bir kabahat mı gerçekten kendi dışında birine hayranlık beslemek? Gerçekten kırıyorsun beni. Bir nedeni yok. Yalnızca öptüm. Birinin peşindeyim ben. Tanımsız bıraktığım birinin. Sessizliğin doyurduğu biçimli ve endişeli birinin. Düşüncelerimi zapt eden, kelimelerimi korkutan birinin. Yanında huzurlu uyuduğum, mutlu uyandığım birinin. Onunla olmakla, onunla birlikte yaşamakla gizli bir gurur duyduğum, asla kıskançlığa ya da sahiplenmeye dönüşmeyen bir tutkuyla bağlandığım birinin. Onu arıyorum göğe her baktığımda. Bir melek gibi uzanıp yüzüme dokunacağını tasarlıyorum. Bütün aşkların payına düşen şiddetten arınmış, başkalarına aynı, birbirimize farklı koktuğumuz bir sevginin yolu bu. Cesaretimi ondan alıyorum pervasızca. Ve yine ona ben cesaret veriyorum mücadele ruhunda. Bir sır gibi saklıyoruz misafirliğimizi. Hüzün bitince geri döneceğiz çağımıza. İnsanlığa karışmayan hazır yapışık kalpler taşıyoruz aşkımızda. Bizim aşkımız hakikaten beden gücü gerektiriyor akıl kadar. Yapacak çok işimiz var. Dövüşecek çok düşmanımız var. Kucaklayacak çok arkadaşımız var. Bizim sebebimiz bu. Bizim fazlalığımız bu. Belki de iksirimiz, kanayan yüzlerle çevrili bir gezegende fırtınaya karışan bellek tozlarımızla, erdemlerimizle, ideallerimizle ayaktayız. Yalan söylemiyorum. Bir nedeni yok. Yalnızca öptüm. Evet, sen de isterdin sanırım huzurlu yaşayabileceğim bir hayatın planlarını yapabilmeyi. Kolaya indirgenmiş, biraz fazlayı aşırılıkla aramayan, ölçülü bir heyecanla kritersiz bir maceraya aday kahraman olmayı. Rüzgara dur, yağmura yağma mevsime değiş demeyi. Doğru, hepimizde biraz Tanrı'yı kıskanmak var galiba.
Bütün günahlar da buradan kaynaklanıyor adeta. Hırslarımızın, çekincelerimizin odağı burası. Kazanmaktan çok kaybetmeyi göze alabiliyoruz. Çikolata bile kurtlanabilir. Dondurma erir, çiçek solar. Galiba önemli olan onları yerinde yaşamak, yerinde korumak. Birer hatıraya dönüşseler bile. Kaç ölüme, kaç doğuma şahit olduğunu hatırlayabiliyor musun? Sevmek, ifade edebilmek kadar ifadeyi unutmamaktır da. Şimdi sessizce uzaklaşmayalım. Çünkü beni anlamadığını, anlamak için uğraşmadığını, hatta bunu önemsemediğini biliyorum. Aynı otoparktaydık ve birimizin yanından geçip gitti. Hafızasızlığı gurur saymanın adil yanı. Hangimiz süratliydik? Önemi kalmadı. Hangimiz daha özveriliydik bunun da? Umarım mutlu olursun. Bunu bir çöküntü anında da söylemiyorum. Hiç kimse aldatmadı ötekini. Yalnızca böyleydik işte. Yüzüme öyle bakma nefretle. Bir nedeni yok. Yalnızca öptüm. Benden uzaklaştıkça, bana ait olandan yakanı sıyırdıkça rahatlayacağını, her şeye yeniden başlayabileceğini sanıyorsun. Kim bilir, doğrudur belki de. Adımın yaşamadığı, adımın özlemle anılmadığı yerlerde kime umut verebilirim ki zaten? Romantizmin tehlikesi büyük. Romantizmin tehlikesi büyük. Romantizmin esrarı büyüleyici. Romantizmin kanına girdiği insanlar bencil ve hırslı. Ben seninle birlikte yaşlanabilecek kadar erken yola çıkmayı istemiştim. Maceramız uzundu çünkü. Maceramızın tahakküm altına alınamayacak kadar mükemmel olması donanımımızla ilişkiliydi. Yani sen ne kadar seveceksen, ben ne kadar yıpratacaksam, o da o kadar mükemmeldi. Özveri denilebilir buna. Evet, buna özveri demek beni mutlu ediyor. İnsan, özverinin çocuklara ad olarak verilebileceği bir dünyada tanımını kaybediyor. Bu kaybedişteki kaosun ritmiyle çekiliyorum sana. Sen bir mıknatıssın şeffaf ve ben çekilirken sana içimdeki alalade metal parçalarıyla kan şekerim düşüyor. Ağzım üşüyor, ellerim, en çok da ellerim düşüyor. Sakın ha, üstüne alınma. Bir nedeni yok, yalnızca öptüm. Ben seni kırmak için yaratılmadım. Uzun zamandır seni planlıyorum haksızca. Cezalandırılacak kadar mı yabancı, tanınmaz ve suçluydum. Belki seni çok yıprattığımın, bıraktığımın elbette farkına vardım. Ama her şey mi benim aleyhte, varoluşumla açıklanabilir? Beni, başta sana olmak üzere, kimliklere karşı saldırganlaştıran koşulları tek başıma ben mi oluşturdum? Seni kaybettim. Bunu biliyorum. Seni kaybettiğimi sen çekip gitmeden önce de biliyordum. Ortadaydı. Bedel ve kefalet ortadaydı. Senin hakkında bir satır yazmamaya çalışmamın nedenini hiç düşündün mü? Sana ait olanları içten içe koruma uğraşımıydı sanki bu. Kuşkusuz, hala da saygıyla ağlıyorum. Büyük bir tesadüfe yenildim. Büyük bir eksen kaymasıyla sihirbazın şapkasında sıkışıp kalan tavşan gibi. Bir nedeni yok, yalnızca öptüm. Elbette kızıyorsun bana. Belki en çok da bu zayıflığıma kızıyorsun. Tedirginliğime, seni kaybetme endişeme, telaşıma, şaşkınlığıma, titreyişime, ürpermem, anlamlarını anlamamış kelimelerle yetinmeme, müzakerelerde bulunmama, buhranların yorduğu bir gençlik yaşamama, bilincimi sana yönlendirmeme, sürekli içmeme, kelimelerin kifayetsiz olma durumuna vesaire. İnadıma öfkeleniyorsun. Seni bırakmama, seni özgürlüğüne salmama hiddetleniyorsun. Bu da aşk işte. Bu da entrika. Bu da soysuzlaşmanın, aşkın getirdiği dalaverelerle kendine kilitlenmenin başka bir çeşidi. Peki anahtar nerede sevgilim? Peki anahtarın üzerindeki yivler kimin eseri? Dur, bağırma. Bir nedeni.
yerin yok. Yalnızca öptüm. Bunlar da geçecek şüphesiz. Seni unutmama kaç yüzyıl kaldı ki? Bir küsme, bir burulma biçimiyle gidişinin ardından şehrin gri cephelerine fevkalade ağır bir el bombası gibi düşen bunaltının bıraktığı korkunç acının unutulmasına kaç yüzyıl kaldı ki? Yaralandım. Bütün noktalarımdaki nöbetçiler de yaralandı. Çığırından çıkmış bir ayaklanma gibi ağlamakta yalnızlığım. Bir gerçek aramıyorum felakete. Bir bahane göremiyorum arkadaşlarımın beni bir teselli etmek için söyledikleri kelimelerin hanesinde. Ama yokluğunu doldurmuyor sevda siyasetin hançerleri. Ama bilemiyorum yağmurun ardından artık hangimiz suçlanacak. Eğer hissediyorsan bir nedeni yok. Yalnızca öptüm. Ben sende ardı arkası kesilmeyen bir korku sevdim. Ben bir cüce çocuk sevdim sende, sıska. Şiddetli ve hayret uyandıran manevralarla kendi kanına olan saplantılı aşkını sevdim. O rutubet kokan loş yüzündeki kanalizasyonları, az kelimeyle kurduğun cümlelerdeki gizli soru işaretlerini, barlardan çatlak bardak gibi atılmayı beklenmeni, serserice patlamalarını, yuttuğun toplu iğneleri ve bir film hilesi hissi uyandıran utangaç, hasret pozlarını sevdim. Dokunamadım sana. Parmak uçlarım neşterdi çünkü. Kırılan bir kemiğin sesiyle veda ederken bir nedeni yok. Yalnızca öptüm.